Indian Council of Social Science Research ICSSR New Delhi gi sponsorship makada exploring current trends in physical education and sports science, innovations, challenges and opportunities haiba theme da Department of Physical Education and Sports Science Manipur University na sinduna tha asigi mangadagi hauduna Manipur University Auditorium Hall da Chatharakhiba conference ngasi Loisinkhre Loisinbagi thauram aduda Department of Physical Education Osmania University gi Director Head Professor Rajesh Kumar, Manipur University gi Registrar Professor W. Chan Babu, Department of Physical Education Sports Science gi Head Professor L. Thambal Amadi, Manipur University School of Education gi Hanagi Dean Professor T. Inaubina Thauram Adugi Athoiba Mithumlensing oina saruk yaki. Thauram adugi saruk ama oina Department of Physical Education Osmania University gi Director Head Professor Rajesh Kumar Nahai Physical Education and Sports Science haiba hiramda numit humni chupna chatharakpa conference asina University asigi mahairoi singda anoba meeting kaya ama piri North East State singda asigumba conference ama host tawba asima yamna singthaningai oi hainasu mahangna makhatana phungdokhe